Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vuarani, Vatukara, Habaravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E dua na draiva ni tekisi e leqa ena mataka nikua ka sota mamaca na nona motoka kei na dua na basi, ka ra vodo tiko kina e sivia ni 80 na pasidia mai Davuilevu. Vakabauti ni leqa o draiva ka tiko na nona yabaki ni bula ena 30 vakacaca, ka sotava na mavoa e dua na gone yalewa ka pasidia tiko ni motoka ka curu tiko e valenibula ena gauna oqo. Tauri tiko na itukutuku mai vei Waisake Vakalala Koro ni ra vodo tiko ena basi na gonevuli ena gauna e yaco kina na vakacalaka oqo, ia e sega ni dua e mavoa se kau tani na nona bula. A gole tiko na basi mai Davuilevu ki Suva ena gauna e rau sota mamaca kina na basi kei na tekisi. Tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa ka sa waraki tiko na macala ni veisele vakavuniwai. Sa soli ni vakaro ki vua na Divisional Police Commander ena Tokalau me na vaqaqai ira e vica na lewe ni vanua era a tiko ena gauna e yaco kina na vakacalaka ena mataka edaidai mai Davuilevu Housing. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Biu Matavou ni kena tabaki na yagona na cauravou ka coko ena vakacalaka kei na kena laurai na kamusu ni ligana e sega ni vakarau vinaka ka sega tale ga ni veirokovi kina na nona vuvale na tagane ka mai leqa. Tukuna o turaga ni ovisa ni gauna ga sa tiko kina na ovisa ena vanua e yaco kina na vakacalaka, sa kena ibalebale ni o koya e via curuma yani na vanua vakatabui ka saga me siova yani na veivaqaqai e sa basuka tiko na lawa. Sa vakadeitaka na turaga ka cakacaka vakadau ni vola itukutuku e liu o Stanley Simpson ni sega ni dina na iyaloyalo ka vakaraitaki tiko me baleta na nona vakataroga na Prime Minister Voreqe Bainimarama. Vakamatatataka o Simpson ni a musuki na veika e cavuta o Bainimarama ka sega ni ka dina e cavuta ena gauna e katoni kina na iyaloyalo oqo. E kaya o Simpson ni sega ni vaka na inaki e tabaki kina na iyaloyalo oqo ka sega ni dodonu me kau vakatani na veika e cavuta na iliuliu ni matanitu. Ia sa vakadeitaka tale ga na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ni ratou sega ni musuka na iyaloyalo ka ratou sarava ga ena mona livaliva me vaka na veika era veikauyaka ena mona livaliva. Ki na qito, sa vakaraitaka na jeameni ni matabose ni soqosoqo ni rakavi saumi ena noda vanua o Filimoni Vosarogo ni a nodratou malumalumu na vuna era sega tiko ni kina ni saumi na cauravou lewe ni timi ni Fiji Bati. E kaya o Vosarogo ni tiko na dodonu vei ira na cauravou me ra vakaraitaka na nodra kudru ena vuku ni leqa oqo. Vakaraitaka na kavetani ni timi ni Fiji Bati, Kevin Naiqama, ki na matabose ni Fiji National Rugby League Board me ratou na vagalala tani ka kaya ni ratou na sega ni via vakaitavi ena valataki vanua me yacova ni sa soli na kedratou isau. A vosa tiko o Naiqama ki na New Zealand One News ka kaya ni sega ni ratou kila vinaka na veika e dodonu me ratou qarava na lewe ni matabose e cake ni FNRL, ka ra sega ni marautaka na dauqito na kena yali na ivolatara ni curu vanua, na leqa ni visa kei na kedra isau. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.